Абайты Васо, Токаты Геор, Дзарасаты Сослан, Къомайты Руслан. Наукӕйӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы ирӕтты нӕмттӕ зынгонд сты ӕппӕт дунейыл дӕр. Наукӕйы боны агъоммӕ Милдзыхты Вячеслав бабӕрӕг кодта муниципалон фестиваль, бацӕттӕ кодтой горӕты цыппар скъолайы. Администрацийы сӕргълӕууӕг фӕсивӕдӕн радзырдта ацы боны ратӕдзӕны тыххӕй. Ныхас кодтой йӕ ахсджиагдзинадыл дӕр. Наукӕйы бон нысангонд кӕй ӕрцыд, уый руаджы фӕзынд наукӕ ӕмӕ аивӕдты фыццаг академи. Йӕ студент суӕвын уыд алы курдиатджын адӕймагӕн дӕр кадджын. Абон ахсджиаг у, цӕмӕй дарддӕр дӕр фӕсивӕд алывӕрсыг райрӕзтӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр арӕзт цӕуой. Сывӕллӕтты куыд сразӕнгард кӕнӕм, уымӕн уымӕй аразгӕ уыдзӕн нӕ фидӕн, фӕнысан кодта Милдзыхты Вячеслав. У нас в городе очень много одаренных людей, детей в первую очередь, которые хотели себя бы проявить на этом поприще. И желаю вам всех благ. Мы в ближайшее время получим наших Ломоносовых, Менделеевых. Хочу пожелать тем э, ребятам, которые пойдут по этой стезе, по науке исследовательской деятельности, достичь вершин.